Fi yw Geoffrey Eynon, yn wreiddiol o Maen Clochog, ond wedi byw yma yng Nghastflaid ers 40 a 3 o flynyddoedd. Mae'r teulu'n dod o Sir Benfro. Un o'r llefydd dwi'n mwynhau ymweld ag yw'r Tŷ Dewi a'r Eglwys Gadeiriol yn benodol. Mae yna awyrgylch arbennig lawr yn yr Eglwys Gadeiriol, mai gweinidog gyda annibynwyr dwi, ynddo fe, ond dwi'n hoffi mynd lawr yr Eglwys Gadeiriol. Mae rhywbeth yn arbennig, mae naws hyfryd yno. Dim ond ymweld â'r lle, mae'r eisteddfodau sydd Benfro wedi sefyll allan y cof. Steddfod Hwlffordd nôl yn 1972, mae Steddfod Abergwaun 1986. Mae hwnna'n eisteddfod pawb yn cofio siŵr o fod oherwydd y mwd, a hefyd eisteddfod Tŷ Dewi yn 2002. Eisiau blaent yn y fan hynny fod yn dirprwy prif stiward yn Abergwaun hefyd, ond hefyd eisiau blaent yn eisteddfod Tŷ Dewi i fod o'r llwyfan ar y noson olaf yn y Gymanfa Ganu i gymryd rhan y defosiwn a'r pafiliwn Dan I Sang, wrth gwrs, yn Canu Mawl, a hefyd i gloi ar gweithgareddau wrth coeddi fendith ar ddiwedd y noson. Hwna'n brofiad yn rhaid minne allan o Sir Benfro cael gwneud hynny. Mae newidiadau, dwi'n ffodus iawn yng Nghastflaid, fan hyn mwy na Trefton Owen a felly. Mae mwy o bobl yn dod, mae yna ysgol Sul llwyddiannus yma, mae yna rhyw 20 o blant, pobl ifanc yn dod ysgol Sul. Felly mae yna dyfodol yn dod pan bod criw fel yna'n dod. A mae'n dda i weld nhw ar bore Sul pan oedd oedfa ond y fe. Mae'n dda i weld nhw yn yr oedfa, cael sgwrs gyda nhw yn yr rhan o'r oedfa, cynnu a plant mas yr ysgol Sul, cael gweddill yr oedfa ymlaen y capler. A mae yna lot o weithgareddau yn digwydd ystod y flwyddyn, amser Pasg wrth gwrs, bydd y plant a bobl ifanc yn neud oedfa. Silgwyn wedyn, ni'n cael oedfawn, yn cael bobl i siarad hefyd, cael bobl o Cyddas i siarad amser Silgwyn. Cyrdde Mawr, gwahodd y gellwyr i ddod i gymryd oedfa'n Cyrdde Mawr. Ac un o'r uchelbwyntiau flwyddyn wedi bod, oedd y ddrama Nadolig Awr Agored yn y pentre. O'n i'n gwneud hyn gyda'r oedolion yn cymryd rhan. Yr oedolion yn wisgo lan fel y cymeriadau, Mair a Joseph, a'r Asyn, a wedyn y doethion y bugeiliad, Defeg gyda ni yn y parc, yr Angel wrth gwrs, a Herod, ac oedd canodd y bobl yn dod o flwyddyn i flwyddyn i weld y ddrama, ond wrth gwrs mae pethau wedi newid nawr gyda'r Covid yma, ni'n methu cynnal gweithgareddau debyg. Mae pentre Casblaid wrth gwrs ar A40, hanner ffordd rhwng Hwlffordd ac Abergwaun, ac mae yna bobl bwysig wedi cael ei geni yma hefyd, bobl fel Gomer, Joseph Harris yn y mynydd, a fe wrth gwrs oedd sylfaenydd y papur Cymraeg gyntaf, sef Seren Cymru, neu Seren Gomer. Gath ei eni yn y pentre, ac ni wedi daro chuddio cofed iddo ar bwyth yr ysgol, a hefyd person arall, falle ddim mor enwog, ac eto, siŵr o fod yn enwog yn ei ffordd ei hunan, sef William Davies Evans, cael ei eni yn y plwyf yma nôl yn 1790, ac fod dyfeisydd y goleuadau tri lliw ar y llongau. Dwi'n hoff iawn o waith Waldo Williams, er enghraifft, Mererid Hopwood, dwi'n rhan fawr o Mererid, a Mererid sgwennu englyn i fi, ynddo fe, yn hanes diddorol pan oedd Mererid yn byw bant yn Lloegr, lawr i Arfa Pencar, ymweld â'r teulu. Oedd un o'r plant eisiau mynd y tŷ bach, desbryd, a oedd Mererid yn gwybod le o'n i'n byw, felly dyma hi'n galw a'r plant, neu un o'r merched, eisiau mynd y tŷ bach. A sgwennodd Mererid englyn i atgoffa fi o'r achlysur hynny hefyd. Dwi'n cofio'r englyn ar un o bryd, ond
Mewn hen greisus, mae yna groeso yn y mams i fforddolion, a gorau lwg ar y lôn yw'r un sydd Geoffrey Eynon. Rhywbeth fel yna, oedd yr englyn. Felly mae hwnna da fi ar y wal yn y tŷ bach yn y fan hyn nawr, ynddo fe? A dwi'n ddiolchgar iawn i'r erydd am hynny, am yr englyn.